Mi ara tili ddula deg ufus uḥeqqi, ifreḥ lǧens. Lameɛna, mi ara yeḥkem umcum, ittnazaɛ lǧens. Imeslayen-agi ttwafen deg lemtul n Sidna Sliman d Sidna Dawed i ten-iketben. Sin irgazen-agi isɛan tazmert i ddunit ɣef wid ɣef iḥekmen, ḥekmen s lḥeqq imi ssnen Ṛebbi. Lameɛna, acḥal d abrid, ulac lḥeqq gar wid iḥekmen, alaxaṭer ur ssinen ara Ṛebbi, ur t-bɣan ara. Meḥsub, medden akk ttqelliben tazmert. Lbeɛda irgazen, lameɛna ula d tilawin, ḥemmlent ad ḥekment. Medden akk bɣan tazmert ad rebḥen iman-nsen, ad ḥekmen ɣef wiyeḍ, ad ilin d imezwura. Ittwakteb di Zabur, argaz izemren ur ittusellek ara s lǧehd-is ameqqran, alaxaṭer ulac tazmert n ṣṣeḥ ur d-nekki ara sɣur Ṛebbi. Tazmert ay sɛan wid yugin Ṛebbi, ur ten-ttagad ara, d tazmert i d-ikkan sɣur Cciṭan. Nessen belli yiwen wass tazmert-agi n Cciṭan ad tettwaɣleb. Ḥaca d wid itteklen ɣef Ṛebbi, d tazmert-is lakked lḥeqq-is ara yettwaselken. Yerna ula d ass-agi, ḥaca d win iqeblen tazmert n Ṛebbi i yiman-is i izemren ad iɣleb cceṛ iṭuqqten di ddunit. Illa zik yiwen ugellid ibdan ad iḥkem ɣef ddula-s mi yesɛa kan 16 n sna deg leɛmer-is. Ittwakteb fell-as belli ixdem ayen i s-iɛejben i Ṛebbi, imi meẓẓiyit, lameɛna akken ibda ad yaf iman-is, ad iǧhed, ad irbeḥ, ittu Ṛebbi. Ittwakteb Ṛebbi iɛawen-it armi iǧhed, imiren ittu Ṛebbi. Ɛni mačči akka i yella lḥal tura, acḥal d abrid? Argaz yulwan, win ur nesɛi ara tazmert ad iduɛa i Ṛebbi, ad ittkel fell-as, imiren mi ara yaf iman-is deg ddunit, tazmert d lerẓaq i yufa, ɣelbent armi ittu Ṛebbi. Ilemẓi ɣef i kun-ḥkuɣ, yuɣal iǧhed, isɛa tazmert di ddula-s, imi d Ṛebbi i s-t-ifkan. Lameɛna imi idneb, Ṛebbi iceggeɛ-as lehlak, iččur d lberṣ, armi d asmi yemmut. Imiren d mmi-s i iḥekmen deg umkan-is. D tidet Ṛebbi uzmir yeḥkem s lḥeqq, akken ittwakteb, ad isseɣli wid izemren seg lekrasi-nsen, ittseɛli igad isanzen. Ay ilemẓi, tettqellibeḍ tazmert i yiman-ik? Tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d win i yettukabren, d win ittussnen di ddunit? Anida ara tafeḍ tazmert-agi? Ttkel ɣef Sidi Ṛebbi seg wul-ik akk, ur ttkel ara ɣef lfehma-k. Deg iberdan-ik akk, ttmuqul ɣur-s, dɣa ad iqeɛɛed iberdan-ik. Ṛebbi ittak lǧehd i win yunzen, ittzegged zzwer n win ittmellilen. Ula d ilemẓiyen ɛeggun, feclen, irgazen iǧehden ttmenderkalen, lameɛna win ittkalen ɣef Sidi Ṛebbi ittɛawad lǧehd-is. Ad yazzel ur iɛeggu ara, ad yelḥu ur ifeccel ara. Uqbel i yettwarfeɛ ɣer igenni, Sidna Ɛisa yejmeɛ ṭṭulba-s, yenna-yasen: "Mkul tazmert, lḥekma ttunefken-iyi deg igenni ɣef lqaɛa." Llan wid ara yinin: "Ittzuxxu s iman-is, amek i yezmer ad yini akka-gni Sidna Ɛisa?" Ad ɛawdeɣ ayen i d-yenna. Mkul tazmert, lḥekma tettunefk-iyi. D Ṛebbi i s-ifkan lḥekma-agi. Alaxaṭer amezwaru isanez iman-is, irra iman-is d amedwaɛ armi d lmut. Daymi i t-yerfeɛ Ṛebbi nezzeh. Sidna Ɛisa, ulama ila d ṣṣif Ṛebbi, yuɣal d bunadem iwakken ara ɣ-isellek deg ufus n Cciṭan. D acu d lḥekma, d tazmert i s-ittunefken i Sidna Ɛisa? Mi yella deg ddunit, yesɛa tazmert ad issufeɣ leǧnun, ad isseḥlu lehlak, ad isseḥyu lmegtin, ad iɛfu ddnubat. Tella tazmert deg wawal-is, deg ufus-is, deg isem-is, imi ṭṭulba-s ssufɣen leǧnun, sseḥlan lehlak ula d nutni s yisem n Sidna Ɛisa. Acu ɣef i s-ifka Ṛebbi tazmert-agi di ddunit? Alaxaṭer ila di ṣṣifa-s, ila d mmi-s ameɛzuz ixedmen lebɣi n baba-s, i t-idewɛen armi d lmut, iwakken ara isellek igad idɛan ɣef Ṛebbi. Tazmert n Sidna Ɛisa tella di ddunit ar ass-agi, ulama yettwarfeɛ netta. Wid i t-itebɛen ssnen tazmert-agi, ad ɣelben ccer deg ubrid-nsen. Ssnen tazmert ilan deg wawal-is ittwaketben, ittilin fell-asen lǧehd ass ɣer wass, akken i t-qqaren. Ssnen diɣen tazmert n ṛṛuḥ-is ilan deg-sen kul ass, ama deg lweqt n lefṛaḥ, ama di lweqt n leɛtab d ddiq. Tcedham tazmert-agi, kunwi iḥessisen iḍ-agi? Imi Sidna Ɛisa yedder, izmer ad iqerreb ɣur-wen s ṛṛuḥ-is, ma tessutrem-as, ad ken-isellek seg ddnub, ad ken-d-yefk tazmert ad teddum deg ubrid n luqam. Sidna Ɛisa yenna-yasen i ṭṭulba-s: "Mkul tazmert tettunefk-iyi ula deg igenni." Amek akka? Alaxaṭer illa mebla ddnub, Sidna Ɛisa yesɛa lemɛacra ikemlen netta d Baba-s Ṛebbi. Ayen ara yessuter i Baba-s, ad s-ittunefk. Lbaraka-agi tettunefk-asen i wid itteklen ɣef Sidna Ɛisa i leslak diɣen. Akken i d-yenna yiwet tikkelt i Buṭrus, ilan yiwen n ṭṭulba-s: "Ad k-fkeɣ tisura n ddula igenwen, tewwurt ara tqefleḍ ɣef lqaɛa, ad tettwaqfel diɣen di lǧennet. Tiwwura ara teldiḍ ɣef lqaɛa, ad ttweldin deg igenwen." Acu-ten tiwwura-agi? Tiwwura n wulawen n medden, tiwwura n lḥala-nneɣ, ama d ddiq, ama d lefraḥ. Ayen ara nessuter i Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa, ad aɣ-ittunefk. Tiwwura i iqeflen fell-aɣ zemren ad ttweldin ma neqreb ɣer Sidna Ɛisa deg taẓallit, ad s-nessuter di laman, alaxaṭer yedder, illa ɣef uyeffus n Ṛebbi, ad yecɛafeɛ ɣef wid akk itteklen fell-as. Tumnem s tazmert n Sidna Ɛisa ass-agi di ddunit, neɣ tḥesbem d nnbi kan yesɛeddan lweqt-is di ddunit, tura ulac-it am lenbiya nniḍen? Ḥessiset i taḥkayt-agi yeḍran aseggas-agi lweqt n lḥiǧ. Akken ay tessnem, llan aṭas iruḥen ɣer Mekka ad ḥuǧǧen si tmurt n Lezzayer. Illa gar-asen yiwen urgaz isɣaren ul-is aṭas ayagi ɣef Inǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tameṭṭut-is teẓẓul fell-as. Tessuter-as i Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa ad ifeǧǧeǧ wul n urgaz-is, iwakken ara yefhem ulac leslek ɣer ula yiwen nniḍen, imi ur yelli ara di ddunit yiwen isem nniḍen gar medden i ɣ-isefken ad nettusellek. Tameṭṭut-is teɛteb aṭas ɣef laman ay tesɛa deg Sidna Ɛisa. Lameɛna tufa deg Ssid-is iddren lefṛaḥ, lehna d ṣṣber ur nettwaf ara di ddunit. Argaz-is ibɣa ad tt-ibru acḥal d abrid, imi d ineslem i yella. Yeḥseb d lɛar ad yesɛu tameṭṭut ilan d tamasaḥit, iseḥfḍen i warraw-is abrid n Sidna Ɛisa. Lameɛna nettat tufa tazmert ad tṣebber, tedɛu Ṛebbi, nettat d lmumnin nniḍen ɣef urgaz-is. Imi tessen mkul lḥekma d tazmert ttunefken-as i Sidna Ɛisa, ama deg igenni, ama ɣef lqaɛa. Tessen yesɛa tazmert ad ibeddel urgaz-is yesɣaren ul-is ɣef Inǧil. Yiwen useggas, itbeɛ wayeḍ, lameɛna tameṭṭut-nni mazal tumen s wul-is irkul belli Sidna Ɛisa ad iqbel taẓallit-is, ad isellek urgaz-is. Ma d netta, sin neɣ tlata iseggasen ihegga iman-is ad iruḥ ɣer lḥiǧ, lameɛna mkul tikkelt yella kra i t-iḥebsen ur iruḥ ara. Armi d aseggas-agi. Tameṭṭut-is ur tefhim ara acu ɣef Ṛebbi iǧǧa-t ad iruḥ armi dinna, ad yessexṣer aṭas iṣurdiyen, imi yezmer ad yaf leslak dinna deg uxxam-is s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lameɛna iruḥ, akken i ruḥen aṭas igad nniḍen. Ur tesli wara lexbar-is akk, tebda ad tuqem anezgum fell-as, imi ur d-yuɣal ara s wiyeḍ nniḍen i iḥuǧǧen. Ula yiwen deg lḥeǧǧaǧ ay tessen i t-iẓran dinna deg Mekka. Imiren yiwen wass, iwweḍ-d yiwen deg-sen, iwwi-as i tmeṭṭut-nni iceṭṭiḍen deg urgaz-is. Texleɛ imi teḥseb immut. Lameɛna lḥaǧ-nni yenna-yas: "Ala, ur immut ara ɣer tura. Lameɛna imken ad immet, alaxaṭer ǧǧiɣ-t yuḍen nezzeh. Iǧerreḥ deg uqjar-is, akken i jerrḥen aṭas medden nniḍen. Imiren, imi xuṣṣen ddwawi, lejraḥ-nni izad." Yenna-d lḥaǧ-nni: "Ǧǧiɣ urgaz-im deg yiwen n lḥebs, anida ssersen imuḍan merra, imi ulac amkan deg ttbiṭar annect i ṭuqqten wid ijerḥen." Tameṭṭut-is meskint, tuqem anezgum ameqqran. Acu ara texdem ma yemmut urgaz-is, teqqim d taǧǧalt? Tedɛu Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa ad isellek urgaz-is seg lmut dinna deg Mekka. Ɛeddan kra n wussan, ruḥen kra irgazen ɣer Mekka ad qelben umuḍin-nni. Nudan, nudan, ur t-ufin ara, armi yiwen wass, akken iɛedda tewwurt n lḥebs yeldin, ilaɛi-ten yiwen. Kecmen, ufan argaz-nni, ur t-ɛqilen ara merra. Yuɣal am lmegget s leɛtab i iɛeteb, lameɛna netta iɛqel-iten. Wwin-t ɣer ṭṭayra, rran-t ɣer Lezzayer. Acḥal ay tefreḥ tmeṭṭut-is, tecker Ṛebbi ɣef lxir i s-yexdem, imi ur ittiri wara taǧǧalt, isellek urgaz-is seg lmut. Iḍ-nni amezwaru, amuḍin ijmeɛ zdat-s at uxxam-is. Iḥka-yasen amek iwweḍ ɣer lmut deg lḥebs dinna deg Mekka. Dɣa imekta-d tiẓila ay tettẓalla tmeṭṭut-is s yisem n Sidna Ɛisa. Ibda ula d netta ad idɛu Ṛebbi s yisem n win ay teɛbed tmeṭṭut-is, yenna-d: "A Sidna Ɛisa, ma d tidet telliḍ, ma tesɛiḍ tazmert, sellek-iyi seg lmut, err-iyi ɣer at uxxam-iw, ɛfu-yi ddnub-iw, imi sseɣreɣ ul-iw fell-ak. Ma tsellkeḍ-iyi seg lmut, ad k-dewɛeɣ seg wass-agi, ad k-tebɛeɣ s wanuz, imi temmuteḍ, ad tefduḍ ula d amcum am nekkini inufqen fell-ak." Argaz-nni mazal-it deg sbiṭar. Lameɛna ulamma yeɛteb, ibeddel merra. Yufa leslak, lehna, lefṛeḥ deg Sidna Ɛisa yesɛan tazmert ad isellek s lekmal wid akk i d-yettasen ɣur-s s laman. Tura, ɛeddan wussan-nni iweɛṛen i tameṭṭut-is. Tella lemɛacra gar-asen tura, imi qeddcen i yiwen Ssid s dukli. Ṛebbi iqabel ddeɛwa-s s yisem n Sidna Ɛisa. Iburek-itt d at uxxam-is akk. Tura, i win izemren ad ken-isellek, ad ken-isseḍher zdat lɛaḍima-s mebla lumu, i Ṛebbi weḥd-s, ameslak-nneɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad tili lɛaḍima d uḥmad, sselṭna d tazmert, uqbel akk zzman, tura, i lqurun ara d-yasen merra. Amin.